Audio Jungle. Maluk sira, ida-ne'e ita-nia pasta dente ne'ebé uluk avó sira uluk, iha tempu uluk uza, mak ida-ne'e pasta dente ida-ne'e, ho lian ilmiah dehan katak misin. Ne'e uluk avó sira uza hodi konsumi han. Bainhira seidauk iha pasta dente, seidauk eskova, entaun maioria uza ida-ne'e. Ida-ne'e naran misin. Hodi konsumi han. Nia maneira oinsá, primeiru nia hetan husi ne'ebé? Nia hetan iha mota laran sira, ne'ebé besik mota, besik bee ninin sira-ne'e, hetan nia. Ita bele ku'u, hanesan ohin daudaun ha'u ku'u iha ne'e. I depois, kuandu ita ku'u hotu ona, ita tau hamutuk hanesan ne'e, ita bá iha mota ka bá iha bee, ita uza nia. Ita uza nia halo oinsá, primeiru ita fase tiha lai. Agora haree, ita fase. Fase tiha lai. Oke. Ita fase hotu ona. Ita hakarak ita-nia nehan atu moos, ami nunka kinur uitoan iha, fo'er iha. Hakarak nehan atu moos ne'e primeiru ita nata tiha uitoan. Nata tiha, depois ita kose. Nia téknika mak hanesan ne'e. Oke. Kuandu ita nata nia dodok uitoan hanesan ne'e, depois agora ita lori moos. Moos hanesan ne'e, haree. Vamos bele uza sorin de'it. Oke. Hotu ona, ita kose hotu ona. Agora haree. Fase ne'e. Di'ak, haree took. Primeiru ha'u-nia nehan fo'er. Kuandu ha'u fase tiha haree took, moos ka lae? Moos. Di'ak. Depois nia benefísiu, nia benefísiu mak saida? Nia benefísiu maka ba hanesan ema sira ne'ebé nehan moras. Kuandu uza nia hodi kose nehan, nata tiha kose nehan, nehan moras lakon tiha. Nune'e mós ba sira ne'ebé nehan la metin, nehan nakdoko beibeik, ita nata nia hodi kose nehan beibeik, ita-nia nehan ne'e sei la nakdoko, sei metin. Di'ak maluk sira, labele haluha katak ida-ne'e ai-moruk tradisionál ne'ebé importante, no mós ita-nia pasta dente tradisionál, pasta dente lokál, ne'ebé ho lian ilmiah, ka bahasa ilmiah, lian lokál dehan katak misin. Di'ak, mak ne'e de'it, keta haluha subscribe i like. Audio Jungle. Audio Jungle.